Mahle. Oh, kazongishiya khona kulo madinga mahle. Kunamhlanje le ndlela inamefa namthukuni bangu la. Olomnawe kaloku uthando ibingumqobo ibilithemba. I mean ibingu-Adam no-Eve ibisisiqala ibisisiphelo. Kaloku lithando sisixhosa kumanyano sohlumo mzonsono. Oh, thina yam ndiyazi uthandile kodwa ukunilahla ikokuphilisana. Nto nje asithethathethane ntombi yomntu loo nto kukuphathisana. Dying Jesus, love was made by God to encourage, strength and unite the nation. Khawundithi kaphu kaphu phela nqoba lakho lindibonisa izulu uqobo lalo. Ngqongqoshe wentombi ebhinqa iqhayiya nesidima sayo. Elakho igama lempulusa liyanambitheka. Lidukile ke ithemba lam yarhanguka imifula. Ndamkhalela unovula kwankanti yasindonga zentliziyo. Ndaqongoba ngidolaqola iingceba zentliziyo yam ngethemba lokubuza kubuya novula wam. Lidzuliwe kaloku ihambe emaweni santengatenga izimva emoyeni kuba undiflathele umntwana womqhuba anqunguphele ke amanyange zithabile zam ingqinga kwelawo wethu ubusalinde ngamachaphaza enyonga nqomshela amadoda ebuhlanti uba amabhinqi kulilisele kuphithizela ibe ligqobo nemincili ndiyohlala ndikhumbula nomvula wam yengqintilili yeham yo. I see you.